АллахӀ Дала боху: «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم». Хьуна цкъа а реза хир ма бац я жуьгтий, я жӀар динехь берш а, хьо шайн дине тӀехь хӀитталц. Амма хӀетте а бусалба нах цу керста нахаца гергарло тосу цара, церан куьйга кӀеле боьлху уьш. Уьш чу баьхкина, цара шайн латта хьадаьккхича, хӀан, дика ду, тӀаккха тхо шуьца Ӏийр ду, олу цара. Цу кепара царах дӀа а ойа, церан мотт бийца буьйлало уьш, шайн мотт бицло царна. Церан гӀиллакхаш, церан амалш схьаоьцу цара, шайн гӀиллакхаш, шайн амалш Ӏаддуьту цара. Церан хьукмаш хьаэца буьйлало уьш, шайн хьукам, шайн шарӀ дицло царна. Цу кепара цу керста нахана эскаре дӀа а боьлху уьш, иштта кхидӀа а. Царна ха до цара, церан дозанаш лардо цара, иштта царна чӀагӀонаш йо цара. И шадерриге маца хуьлу хьуна аьлча, шайн мостагӀа царна вицвелча, шайн Дела царна вицвелча. Дела цхьаъ вар дицделча, Делан шариӀат дицделча. Иза чӀогӀа коьрта хӀума ду и даим дийцар. ХӀора дийнахь яа ма юий ахь? Юу. Даиман садоӀуш вуй хьо? СадоӀуш ву. Даиман хӀаваъ дезий хьуна? Деза. Эцу кепара даиман хӀора дийнахь а, хӀора буса а дуьйцуш хила дезаш ду хьан АллахӀ цхьаъ вар, тавхьид. И дуьйцуш хила дезаш ду хьан чӀагӀдеш. ХӀунда аьлча цу тавхьидан мостагӀа волу дела, ша волу керста. Цу тавхьидан мостагӀа волун дела, ша волу керста. Керста нах дукха бу, церан тобанаш дукха ю. Амма церан массеран барт хуьлу хьуна, хьуна дуьхьал бовла. ХӀунда? Тавхьид церан массеран дӀакхайкхийна мостагӀа долун дела. Тавхьид церан массеран дӀакхайкхийна мостагӀа ду. Цу керста наха шайна юкъахь дов даккхахь, шайна юкъахь тӀом бахь а, амма бусалба чӀагӀлой, цара шайна юкъахь долуш долу дов цхьана ханна Ӏадда а дуьтий, бусалба стагана дуьхьал бовла уьш, цхьа барт хуьлий, цхьа вежарий, цхьа накъостий, цхьа доттагӀой хуьлий. ХӀунда аьлча царна хаьа, эцу ислам дино кхидӀа долу динаш дуьхьал дуй, дуьхьал бевр буй бусалба нах. ХӀунда аьлча латта шадерриге АллахӀан ду. ТӀаккха массо а латтана тӀехь АллахӀан дош хила дезаш ду. Цул совнаха царна лаьа бусалба нах шайций жоьжахати чу бига, дин чуьра ара а бовла. Цундела ткъа бусалба нах Ӏехало царах. Уьш бела ма беллина, цара хаза къамел ма дина. Уьш Ӏехало, ткъа АллахӀ Дала ма боху хьуна цкъа а уьш реза хир бац. ТӀаккха хьо муха Ӏехало царах? Хьайна уьш реза хилла хьуна муха моьтту? Хьайна уьш реза хилла хьуна муха моьтту? Царна хьуна цхьа дика лаьа хьуна муха моьтту, АллахӀ Дала хьуна уьш цкъа а реза хир бац бохуш хилча? Цигахь буьйцуш берш жуьгтий бу, цигахь буьйцуш берш жӀар динехь берш бу. Амма кхидӀа болу ша болу керста нах цу чу боху. Дукхах берш гӀарабевллаш болу дела, и жуьгтий, жӀар динехь берш олий хьахош бу уьш цу аятехь. Амма болх-м цу аятан чу ша волу керста воьду.